Ira Bapak, Ibu, saudara-saudari, rekan-rekan kami yang masih memonitor kami di Nias, YouTube Nias FL Channel. Selamat jumpa, salam sehat bagi kita semua. Ya'ahowu. Jumpa lagi bersama saya, pembawa konten Frans Lauli Disabilitas Netra, dalam program sebiasanya kita, yaitu mengantarkan cerita rakyat berbahasa Nias atau mamaehagö maedo-maedo ba li Nono Niha. Kami berharap dan selalu menghimbau Bapak, Ibu, rekan-rekan semua yang tetap memonitor kami di Nias YouTube, Nias FL Channel, YouTube Nias FL Channel. Kiranya tetap mensubscribe tayangan kami dan membagikan sebanyak-banyaknya kepada siapa pun yang membutuhkannya. Sehingga kami terus semangat dan semakin semangat untuk menayangkan, ya, menayangkan beberapa cerita-cerita rakyat berbahasa Nias sebagai warisan tak benda yang telah diwariskan dan ditinggalkan sebagai inspirasi kita oleh para leluhur kita di masa-masa lampau. Ira ama ina ba talifusö fefu, ifuli zui falukha ita ba program Omasi'ö Dödöda, ma ba Gomasi'ö Dödöda, ya'ia da'ö mamondrongo maedo-maedo nifaehagöma ba li Nono Niha. Ya. Si mane si tohölönia sa'ae ya'o, sorönia'ö ya'ita ba zi ma'ökhö andre, ma ba ginötö andre, ya'odo Frans Lauli Disabilitas Netra. Dönia'ö ita ba wamondrondrongo maedo-maedo ba li Nono Niha. Ma'andrö khö ndra talifusö ena'ö fefu tayangan ma andre ena'ö tola mifazawili ba mibe'e haniha manö zomasi mamondrondrongo, haniha manö zomasi mangokhögö tayangan-tayangan ma andre, ma koleksi-koleksi ma andre, ena'ö so khöma waterou dödö, ba ena'ö so göi khöma wa'owölö'ölö ba wanohugö famaehagö maedo-maedo ba li Nono Niha, si no lafa'anö ira satuada si tobali fotu khöda ba ginötö andre. Lau, ba walukhatada iada'e, ba utandraigö ufaehagö khöda sambua maedo-maedo ba li Nono Niha, ya'ia da'ö ne Amada Razo ba Lele Nafo. Amada Razo ba Lele Nafo. Ira ama ina ba talifusö, dombua toko si ni'ilada ba da'e, ya'ia da'ö Lele Nafo, Amada Razo ba Lele Nafo. Amada Razo no ta'ila sa'ae, Amada Razo, ya'ia da'ö samatörö banua, samatörö soi, ba fokonia Amada Razo samatörö ma si so kuaso. Sementara Lele Nafo ta'ila ba da'ö adalah sambua ngawawa wofo, side'ide. Ya, side'ide si fahili-hili khö wofo tiu-tiu. Tiu-tiu da'ö fofo side'ide da'ö. Jadi Lele Nafo göi to fofo side'ide. Lau, tatu manö manofu-nofu dödöda, lö? La, hadia hubungania Namada Razo ba Lele Nafo? Ya kan? Hadia hubungania Namada Razo ba Lele Nafo? Amada Razo so sebua kuaso, Lele Nafo fofo lele nafo. Nah. Ta'ila zui ba da'ö dania Lele Nafo göi, so göi Lele Nafo eluahania, hadia imane andre, sasao, ya. Si no amaedola zasao, bekas, ma bekas wonganga afo. Andrö wa lawa'ö ia Lele Nafo. Na ta'ai na zi mane töwu, berarti lele döwu. Na monganga ita ba nafo, berarti lele nafo, berarti bekas nafo ia, ya. Nah, hadia manö hubungania zui da'a? Lele Nafo bekas nafo, fofo lele nafo, fomatua Amada Razo. Hadia hubungania zui da'a? Tölu za'a. Hadia manö hubungania da'a? La. Da tahaogö Ta'osisi'ö maedo-maedo andre. Ama ina ba talifusö fefu. Ba zi samuza inötö, ama ina ba talifusö, so sambua mbanua, ba ba mbanua andrö ifatörö ia so samösa razo. Ya. Jadi, razo andre ifatörö zi sambua banua andre, razo sabe'e huku döinia. Ya, razo sabe'e huku. Nah. Jadi, oi tehöngö teturia hewisa wa'abe'e huku, hewisa wa'abe'e goigoi, hewisa wa'abe'e hada, hewisa wa'abe'e ngawalö. Hadia ia peraturan nima'amakhoita nifatörö duada razo, ma amada razo sabe'e huku andre. Irege side'idenia, ya, side'idenia sanga'i atorua, ma sanga'i hadia ia zi tenga khönia, böi tötöna wa ohahau dödöu na falukha ami namada razo sabe'e huku. Abe'e siai hukunia da'a. Tebai nitaha da'a. Ba wa'ara wamatörö namada sabe'e huku, ma amada razo sabe'e huku, ba oya ngawalö masa'ala, oya ngawalö zalua. Ngawalö farakaro, ngawalö hadia fefu lala huhuo zinangea i'ohe ba huo, zinangea i'adili ma i'atulö amada razo sabe'e huku. Ba lö hadia zi lö aitu. Ha sambalö tetap aitu. Ba hezo gangetula duada razo sabe'e huku. Lö tola lö'ö alua. Samuza ma'ökhö ya'ami ira talifusö. Lara'u wa'i samösa zanagö manu. Ya'i, lara'u samösa zanagö manu. Jadi me lara'u samösa zanagö manu andre, laböbö wai zanagö manu, ba lamane ira saradadunia, la'ohe ndra'ugö khö namada razo sabe'e huku. Töinia zi no managö kan? Do, lö oya cerita. Börö oya cerita khöu, oya hikaya khöu, göna'ö. Börö no managö. Ba hiza'i lö'ö sa nisöndrara ba dangania wa so khönia manu, lö döi. Jadi na lamane no managö. No managö manu. Heŵa'ae lö hadia ba dangania sa manu, tapi lamane no managö manu. No managö manu, ba sindruhu göi lafaduhu'ö no managö manu. Lö uzara-zara khöu wa'i, ofeta ia yomo khö duada ma khö namada razo sabe'e huku, zanagö andre no la'ohe, no labilagui. Imane tuada amada razo sabe'e huku. Hana wa so ami? Laŵa'ö si mane da amagu razo. No mara'u niha andre ba wanagö manu. Ba si mane si to'ölö khöda da'ö da amagu razo, ba wa dozi samalua fanagö, dozi sanga'i hadia ia zi tenga khönia, he ha sanga'i satoru, hadia ia gama-gama satoru ba lala, ba nihuku da'ö. Ia duhu, duhu, atulö. No huku khöda da'ö, tebai nifaliaro da'ö. Lamane khö zanagö manu. Lamane, hadia sindruhu no managö manu ndra'ugö? Ba angu'u-ngu'u khöda zanagö manu. Ia hadia sindruhu no managö manu ndra'ugö? Ai ba, lö manö na sai dema-dema. Ia tenga hadia wö. Obakha manö khögu na sindruhu no managö manu ndra'ugö. Ba na lö'ö. Imane khönia sanagö manu, "Duhu wö amagu razo. Moguna sibai khögu. Ba no wa'i utagö manu andre. Ba lö oya uhalö ya sambua. Ba no so managö ba no ya noa. Ayo ba, lö böi lala dahe, göna'ö sa, göna'ö sa huku da. Göna'ö huku, börö heŵa'ae na no öhalö ba hezo e, yang penting wöi no terbukti ndra'ugö, no mangaku ndra'ugö wa no managö manu. Ba ha sabali nihuku ndra'ugö. Lamane-mane ira ono mbanua moroi baero. Hewisa razo? Alio khö razo, hadia gangetulau, be gangetulau. Möi baulu khöda razo. Imane khöra, "Mihonogö ami ua talifusö. Mihonogö ua ami banuada. Lö nasa sangaku khögu niha andre. Da'u osisi'ö ua. Da'u osisi'ö ua." Jadi börö me ibe'e wa'aboto ba dödö ba ibe'e huhuo, ilau lala huhuonia razo, irege lö ba kota niha banua. Lö ba kota niha banua, maoso razo, ihalö zanagö manu no mege, i'ohe ba bate'e. Imane si mane wö sanagö manu. No ö'ila wa ya'ugö no mangaku ndra'ugö khögu wa no managö manu. Ba no ö'ila hewisa goigoi ba zanagö manu, ha'uga hukuma öbe ba da'ö. Si so wöi ba dödögu sanagö manu. Ya. Si so ba dödögu wöi sanagö manu. Moroi na öbe'e hukumau sebua moroi ba da'ö, ba wanagömö manu andre, börö ha sanagö manu wö ndra'ugö. Ba he satö me ziŵa si mane börö lafatörö khö huku. Ba huku, no ila sa hewisa huku-huku khöda wa tenga tagu-tagu da'a. So wöi niŵa'ögu khöu. Ya'e khöu mbawi andrö furi wöi zi gelomö andre. Atulö sa be khögu. Ba ya'o sa'ae dania zolohe ba lala huhuo, zotönangkö ma sa samahono ono mbanua. Era-era ua sanagö manu. Mangera-ngera khö dania zanagö manu yola. Na ube börö zi gelogu andre ba hadia sa'ae halöŵögu, hadia lala wangaluigu. Lah. Na ube göi hukumagu andre, la ba hadia ube. Ah, imane ufaigi wöi. Tola wönai u'alui nifotöi kefe, ba na börö zi gelo andre dania, na laheta i börö zi gelogu andre, ba hadia halöŵögu, so usöndra wangaluigu. Noa. Ara ibali-bali tödönia sanagö manu. Ihalö wai gangetula sanagö manu ya'e. Nihuku, nihuku lah. Terserah. Lö sa ube'e börö zi gelogu. Marasedo sa na ube'e börö zi gelogu, lö hadia lala wangaluigu, lö hadia lala gögu. Tohare razo. Ya hewisa sanagö manu. Ya hewisa sanagö manu. Jadi ba, niŵa'ömö, niŵa'ögu khömö, öbe furi mbawimö da'ö, ba u'efasi ndra'ugö, lö lahuku sa'ae ndra'ugö, ya'o zamahono niha dania, ya'o zamahono niha ba mbanua sa'ae, na böi lahuku ndra'ugö sa'ae. Yo lö sa ube mbawigu magu razo. Börö, hadia ube lala wangaluigu. Iŵa'ö lö'ö wö sanagö manu, öbe manö wö i da'ö, ba noa ahono wö, awai wö ia, awai zawai da'ö. Lafadaulu-daulu wai da'ö, ya'ami ira ama ina talifusö, lafadaulu-daulu, imane samösa be manö, ba iŵa'ö samösa lö'ö, iŵa'ö samösa be, ba iŵa'ö samösa lö'ö. Afuriatania wai. Töinia manö razo lö. Ah, iŵa'ö lö, hadia ma sua kau niŵa'ögu andre na si manö ya sanagö manu. Ba hewisa makasumö. Hadia fataro ndra'ugö ba niŵa'ö? Iyo fataro ndra'o. Gofu hewisa, lö be. Ba lau. Nah. Ya ba. Möi tabolo. Ta'ondrasi niha sato. Sambalö sa iŵa'ö ya'ugö nihuku, ya'e nihuku, nihuku wöi. Lö be sa da'ö. Börö ubea'i gurifögu ba, da ube lala gurifögu. Ada halöŵögu sa'ae, ada wangalui khögu. Ba lau, na da si mane da'ö zi niŵa'ömö ba lau. Uŵa'ö na mege, be manö wöi gurifömö ba ahono zahono. Ofeta wai ira ba ulu. Na, gasa-gasara mege bakha ba wahuo-huosa ba mbate'e andre, ya'ami ira talifusö. Ba zi ha wa'ato niha sowulo ba da'ö, so samösa niha songanga afo. Jahe, so samösa niha songanga afo, ba me no awai monganga ia andre ba itibo'ö tou lölö nafonia andre. Itibo'ö tou lölö nafonia andre. Hezo itibo'ö tou, itibo'ö tou ba zinga ma ba kaki lima khö razo andre. Ba kaki lima gödo razo andre geluahania. Ba da'ö tou itibo'ö. Pas möi ira ba ulu, lau khönia hewisa razo. Lamane niha mbanua, hewisa razo. Yo ba, no uhalö. No uhalö, no uforege wanofu. Ba tetap lö mangaku ia. Ba hewisa da'ö. Lau ba sindruhu, no managö wö ia ba, ada nisosofumö ba razo, no managö wö ia. No managö ia. Hadia nasa nisosofumö, ya'e ni wö'i. Toko wö'i meza tahuku. Gasa-gasa wanguma'ö ba wamabu'a-bu'a ira da'ö. Imane khöda razo. Hadia wa to da'a göi ba? Hadia da'a to? Laŵa'ö khönia lau lölö nafo wö to da'ö razo. Lölö nafo, ia, ia. Imane khö zanagö manu, "Fayaku. Fayaku. Fayaku." Ya to dada. Ya zo bukti kö lö. Ha wa möi manö tou lölö nafo ba da'a na tenga ugu zanagö. Na tenga sindruhu no managö ndra'ugö. Jadi, lö hadöi möi tou lölö nafo ba da'a, na lö hadöi yane. Na lö si no mosala ndra'ugö. Da'a zamaduhu'ö, da'a zanga'aro'ö khöda, wa ya'ugö no fasala, no managö lölö nafo andre. Padahal, lö i'ila tuada ma amada razo andre bahwa lölö nafo saekhu tou da'ö adalah lölö nafo, lölö nafo, lölö nafo hasil ma bekas wonganga afo. Niŵa'ö amada razo, wamaiginia lölö nafo da'ö fofo lölö nafo. Börö me so khöra keyakinan bahwa na möi khöra wofo bakha ba gödo andrö, berarti da'ö zanga'aro'ö zobuktikö bahwa hadia ni'amatunöi sira andrö sindruhu atulö. Lö i'ila da'ö tuada razo ma amada razo. Maoso ia i börö me no irongo dö, me no irongo latötöi khönia lölö nafo, maka yo da'ö zanga'aro'ö wa ya'ugö no fasala. Irege wa'i ba gafuriatania ama ina ba talifusö, lahuku zanagö manu andrö. Ira ama ina ba talifusö, hadia zinangea tahalö khöda maedo-maedoda ba nidunö-dunö andre si no ufaehagö khöda, ya'ia da'ö, böi aösö tahalö gangetula. Da ta'osisi'ö ua hewisa wamobörönia, wa tola alua zaluania andrö. Aefa da'ö, da tahaogö ta'angerönui. Ya, da tahaogö ta'angerönui zi sambua fehede. So da'ö, fagölö wanguma'ö ya'ia, fabö'ö geluahania. Hulö zi mane mege, lölö nafo. Lölö nafo niköhöndraki namada razo adalah fofo. Börö me keyakinara Begitu möi khöra wofo lölö nafo, berarti hadia nifatunö ira da'ö, ma gan matunö wara da'ö, aro. Ba duhu itörö. Sementara saluania tou adalah lölö nafo bekas wonga nga'afo. Ma sasao zonga nga'afo. Jadi fagölö wanötö ya'ia, ba fabö'ö lala geluahania. Andrö da ta'angongowo-ngowotoi ba dödöda, ero hadia wehede nirongoda, ba he göi fehede niŵa'öda. Böi ha börö wa'afagölö wehede, fagölö wanguma'ö, maka ya'ita sala ba wangoguna'ö ya'ia. Ya. Aefa da'ö, ta'ila zui mege namada Razo, ha börö wa'omasinia, ha börö wa'adöni dödönia, ba gokhöta gulidanö, ma ba zi sageu bawi, irege ilumö'ö horö. Irege sala wanga'inia angetula. So ena'ö dödönia wolumö'ö horö, so wo dödönia wangefa'ö, ma wangefasi si no mosala, ha gara-gara wangisönia okhöta gulidanö, ma okhöta zi samösa niha. Andrö ya'ita fefu, ya tobali famaha'öda. Böi ha ba wangisöda, böi ha ba gomasi'ö dödöda, böi ha ba wa'ami'ami khöda, ja, wa'ami'ami khöda böda. Ami-ami khöda, ba talumö'ö horö. Ya lö mamalö-malö so ba gera'erada wehede sanguma'ö da'a. Ba hunö zomasido, mamini horö sa. Jadi tobini horö ha gara-gara gomasi'öda. Tobini horö ha gara-gara wa'idöna dödöda. Ba tola göi tefuyu huku ha börö gomasi'öda. Tola tabila'ö huku ha börö gomasi'öda. Börö zi manö, amuata si mane da'e, ya te'aröu'ö ba wa'aurida, ba maedo-maedo andre, ya tobali famaha'öda, böi tatiru khöda lala maedo-maedo si no ufaehagö khöda andre. Si manö wa maedo-maedo nifasaogu khöda ba zi ma'ökhö andre, ba ginötö andre, ba manötöna dödöma, wa ba ginötö si oföna, wa tatohu-tohugö zui wama'ema khöda maedo-maedo ba li Nono Niha. Ya'o sondrönia'ö konten, Frans Lauli Disabilitas Netra, wowai ita fefu, ya'ahowu.